Lungdamna hong pia masa hi. I vekpi in ah nute pahtawina in ah i khutte veng ziazia phot ding hi. Pi takin lungdam a. Nute cih pen muk le kam le dang le leite in a cin zawh loh, gen ding a pat ngam ding ahi vet lo nute itna hi. In ah khangluite in ci ni, i pute i pate in ah lia le tang na ci, tun le zua, pi sei le pu bun ci. Khat om lai bawk khat bang a leh i thei a. Ya nu zia din thei ni le nang mate. Hihte i ngaihsut ciang i et ciang lia le tang, liate tawh kipan e, tun le zua, nute mah tawh kipan e, pi sei le pu bun, i pite, pite mah tawh kipan e, ni le ngang. Pasalte min mahmah khat zong pau masa lopi a, a bang hi mawk ahi a le. Na ci uh hia? Hih takah numeite in pasalte hong zong gige i theih ding in ah. In ah tuni in ah a tomno khat ahih ciang in ah tomno khat mah zang pah ni in ah, nute itna bel kei bel ka neu a kipan nute i itna pen kuama hilh lohsa le kuama pattah lohsa in ah a thei kha pawl hi. In ah ka ngen ding bel tam peuhmah ngen lo, nute lamsak deuh sak deuh ngen lo tampi tak nei ahi hangin ah a tomno khat ngen nuam hang. Tuni in ah Lai Siangtho mun khat sim nuam hang. Isaiah a lian 49 a neu 15. Ahi hangin Topa in ama sung panin a suak a tapa a hehpih loh ding zahin nupi khat in ama nawi a teek naungek bang mangngilh thei ding ahi hiam? Hihte nangawn in mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh kei ding hi. Nute i pahtawi loh teh, nute bek i pahtawi thei lo hi. Tate zong pahtawi kul a, Pasian zong pahtawi kul hi. Tua ahih manin ah a tomcik khat in ah Pasian tawh, pate tawh, nute tawh pahtawi khawmna tawm khat ngen nuam hang. Khai le, leitungah cin e, nute itna pen kuamah pek i theihsa hi. Ahi hangin ah nute cih mawk pen bel a sungah hih Lai Siangtho sungah nupi khat in a sungah a piang tate pen mangngilh thei lo ding hi ci. Ahi hangin a mangngilh kha om le zong ken note kong mangngilh kei ding hi ci Pasian kammal hi. Nupi khat in ama sung pan a piang a ta pen mangngilh ngei lo ding hi ci hi. Nupite na mangngilh uh hia le? Nu ahi ten, tai nei ten i ta i mangngilh hiam? Ahi hangin a mangngilh khak le zong a nawi a teek naungek pen a nu in mangngilh ngei lo ding hi ci hi. Nak thupi te hi takah. Bang hangin a nawi a teek naungek pen a nu in mangngilh lo ding hiam? A gol khinsate mangngilh kha mah ding hi. Ahi hangin a nawi a teek naungek pen mangngilh thei ngiat lo hi ci hi. Hi takah nawi teek naungek pen nupite in mangngilh thei lo hi. Bang hangin ah mangngilh thei lo hiam? A tomno in ah kei bang ka lawm hong ciah ciangin ah ka nawi na lua hi ci. A nawi ngah vai ciangin ah na lua hi maw? Tua a teek kei, a teek ding om ciangin ah a nawi na pen dam ahih manin ah a ta ne, a ta ngek pen a nawi a teek ding kisam hi. Teek kei le a nawi na ahih manin ah ama nawi pen a dam nadingin ah a ta a mangngilh ngiat lo, a phawk ngiat a pen tua hi cih pen nambat khat ah mu hang. Nupi khat in ta mangngilh ngei lohna, a nawi teek naungek a mangngilh ngei lohna pen a nawi ngau ahih manin na hi. Natna cih mawk pen a dam nadingin siavuante le sum le pai tampi bei in ngamna pekpek ah natna dam nadingin kidelh bangbang hi. Tua mah bang nupite in zong a naungek, a nawi teek naungek pen a mangngilh thei lohna pen a nawi ngau lua ahih manin na ahih manin ah mangngilh thei lo hi. Leitungah siavuante in ah ci ni, a tamzaw i siavuante ngenna bang gen hiam cih leh, nute hong itna tawh kisai in ah bang gen hiam cih leh amau i muhkhiatna, nu ahi nupi naupai nausuak ding khempeuh, nausuak ding a laitak lian laitakin ah a nu ahih kei leh a ta khat tawh sangsang pen bang ci hiam? Deih loh pen in sihna ci ni. Sihna khat tawh om ding hi. Sihna khat, khat teitei a nuntakna a piakkhiat kul hi cih siavuante in a et ciang bang ci hiam cih, a tamzaw nupite'n bang ci hiam cih leh, siavuan te nau suak ding nupinu kiangah, na nau pen cidam in suak ding hi, ahi hangin nang nuntakna pen na piak kul ding hi. Tua ahih kei leh na nau nuntakna pen na piak kul ding a, nang nuntakna pen na kawi kul ding hi. Tua ahih manin koi teel zaw ding na hiam a cih tak ciangin ah nupi a tamzaw, za khat in 85 kimkim te'n ah bang ci hiam cih leh, siavuante ngenna, nupinu in ah bang ci hiam cih leh, ka ta cidam a a suak ding ahih leh ken ka nuntakna ka pia zaw ding hi, ci. Nute'n tate a it ciang a nuntakna pia ngiat, sisan naisan tawh suak, gim le tawl, sih nading mun lianna laitak a om laitak nangawn in ah, a nute'n ka ta cidam a suak a nungta ding, khuasa thei ding ahih nak leh ken ka nuntakna ka pia zaw ding hi, ci-in ah siavuante ngenna, nupi za khat in 85 ciangciang in ngen hi, ci. Tua khit ciangin ah nupi nau suak lian ding mah tua dan mah in a om papite a kidot ciangin ah, papite'n bang ci hiam cih leh, a nau pen phamawh kei in a nu pen hong dam photphot hen, ci hi. Ahi a leh papite, a nau pen phamawh kei in a nu pen hong dam photphot hen. Papite tua ci hi, ci. Tua pen za khat in bangzah hiam cih leh, 90 pan 95 papite'n ci hi. Papite hi mah hiam, papite'n thei in tua pen. Hai le. Tua hi na, tua khit ciangin ah a tomno khat bang gen nuam lai ka hiam cih leh, tua i Lai Siangtho simna thupi ka sak penpen in ah, nupi khat in a anga a piak naunawi pen mangngilh thei lo ding hi. A mangngilh thei lohna bang hang, a tungah natna khat pen tua naungek in dawnkhia thei hi mawk ahih man mangngilh thei lo. I tungah natna khat hong dawnkhia thei ding, nak kilunggulh veve. I ciang nat ciangin ah ngamlapi takah zato kidelh in, sum le pai pia in ah kidelh hi. Ahi hangin nupite tua mah bangin a nawi a teek naungek pen mangngilh thei lo hi, ci. Khatvei nute itna khat mah ngen ni. Papi khat in ah ci, ta zi nei hi, ci. Amah pen ngalkap ahih manin ah ngalkap sungah hong si hi, ci. A sih laitakin a nu pen kha thum kha li hong pha hi. Tua hun laitakin ah a sawt lo in ah a nu, a zi in ci ni, a lawmpa in a sihsan hi mawk ahih manin ah, a zi in pen a nuntak nading le a ta nuntak nading, ama nek le dawn ding pen a ngilpi tawh a zonna haksa sa mahmah in, a nek a lam teng zuak mang in ah, tua bangin hong om, hong om, hong om toto in ah a sawt ciangin tua naungek hong suak hi. Tua naungek hong suah tak ciangin ah tua naungek a sim le ten ding, a nek an dawn, an nek tui dawn dingte, a zat dingte uh a kigin nading bangmah om lo bek tham lo in ah, bangmah mah kiging lo. A pasal om nawn lo ahih manin ah, kigin theih nading om nawn lo ahih manin ah, tua naungek hong suak in ah, tua naungek pen phalbi laitak hi ci suak hi. Tua naungek hong suah tak ciangin ah, a nu in a nik le puan tawh, a nau tawh dapte, a nau an dingte le a khualum nading puan nei lo ahih manin ah, lungkham lua, dah lua in a cih nading thei lo in ah, khuanawl lamah paipi, khuanawl lamah paipi in ah, khuanawl ah lei nuai khat ah, tua takah hong om uh hi. Tua hong om in ah, a sawtsawt ciang khua dam tektek, khua dam tektek, a nau la gilkial in ah, khua la nak dam lua, puan la nei nawn lo, khua la dam tektek ahih manin ah, a nu in ama puante khempeuh suahsak mang in ah, tua a nau hong tuam hi ci a, puan khempeuh. Tua a nau hong tuam tak ciangin ah, khua dam lua pen a nau in phatuam in, a nu in hong khan zo lo in ah, a nu khua dam lua mahmah ahih manin ah, a ta tawi, a ta pen ang ah tawi kawm in ah, lum kawm in ah, a nu hong si hi. Tua naungek in a nu sihna a muh tak, thei hi, naungekte haisak ei maw, naungekte tak pil peuhmah ei. A nu i losia muh le a nu i maitang en in ah, a nute i nuntak khuasak zia en in ah, hih pen bangmah a nu i kilamdanna a muh nawn lo ciang, tua naungek hong kap kap, hong kap kap in ah, tua tak a nupi va khat in mu in ah, tua nupi nu in ah, oh, hih tak a naungek kap cih bang ci in ah, a va en le naungek khat om in ah, tua naungek hong la in ah hong ciahpih, a inn ah hong ciahpih in ah, a inn a tun tak ciangin ah, a naungek hoih tak piusu in ah, a nik a puante khawng kheksak in ah, an khawng bawlsak in, an limtakin pia in ah, naungek hong khang in, hong gol ta in, hong gol ta in ah, tua khit ciangin ah, aman bel, tua naungek in bel a nu mah sa in nu pa ci in ah, tua a kem nu pen nu le pa hong sam hi. Ahi hangin tua a kemte in ah, Kei pen na nu hi lo ing, kei pen na pa hi lo ing. Nang pen kamsiatna tawh na nu le na pa nong sihsan hi ci. A sihna thu denga khuadam lua a, a nu in a puansilh teng suahkhia in a ta a tunna thu teng a ngen tak ciangin tua nauno in ah nute itna le nute adingin a nuntakna pia nuam valval le a nute adingin ah a lungsim a pumpi khempeuh khensat bek tham loin ah a tawntungin a nu it le a nu zahtak ding om thei hi leh ci-in ah kapkap in ah a nu itna thu bek ngenin ka nu, nu ci-in kam khat bek sam nuam sing ci-in a ngen hi. Hih naungek i nuntakna i et ciangin a nu itna hangin a nu in ama nuntakna piakhia in ah a nik a puan teng tawh a tun tak ciangin tua naungek suakta panin ah a nu in sihna ngah hi. Nute itna cih pen kam a muk a ngen zaw lo ding hi. Kei bang ka nek kum 10 ka phak a ka nu in hong sihsan hi in ah nu itna pen bel tampi tak thei. A kisapna in tampi thei, a kulna in tampi thei. Ngen ni ci leng bel nai khat nai nih lo ken pen a hiang a tom in ah kong ngen lo pakat tua teng hi in ah bang hiam cih leh tuni in ah kua peuh in nu cih pen bel a nak thupi lo mahmah khat, a kisam lo mahmah khat hi. A hiang in ah khat veivei ciangin ah nu cih pen i sap nop mahmah, nu min i loh nop mahmah hun pen om mawk hi tate. Nute, nu pen nak kisap mahmah hi ci a thakin a kawm pen lungphawksak nuam hi. Tua khit ciangin ah papite khawng in ci ni. Khat in papi khat in a zi nei in ah ci. Tua a zi pen bel a sungten ci ni, a man tampi tak ngen ngawp hi dan hi tua. Man tampi tak ngen ngawp ahih manin ah tua a lawmpa in a zi kiangah, nang deidai na man zong tampi tak ci-in a vuavua hi ci. Na sem in pai in, na man tawh zong kituak kei teh ci-in a vuavua satsat hi. A paten man tampi tak ngen. Tuate a lawmpa in zong na man, nang numei na man le nang zong kituak kei teh ci-in a ut bangbangin vua hi, kong leisa hi. Na pate tung, na pate lungkim ni a sum ka piak hi ci-in a vuavua satsat lel hi. A tawpna tuate nupa pen hong kikhen. Vuavua satsat in ah na semsem sak. Khatvei tua pasal khat mah in ah, tua dan mah in ah zi nei leuleu hi ci. Tua a zi pen nidang a tua a lawm, tuate nih pen lawmta dan hi tua. A lawmpa a zi nei a, a huate in ah a man tampi a nget pen hi ciangin a lawmpate in ah bang ci hiam cih leh a man ngen lo ding, tua pen man ngen lo ding. Nungah i mo khak, i makpa in, a makpa un sum tampi tak ngen in ah i tanu ut bangbang bawl hi. Tua ahih manin tua i tanu khak ding pen bangmah ngen kei ni ci-in ah man hong ngen lo leuleu hi. Man hong ngen lo ciangin a pasal in bang ci leuleu hiam cih leh, nang numei deidai, na kiman nam kei, man zong nei zo kei teh ci leuleu in ah. Pasal hoih lote nuntakna tua bang hi. Mawhsak nading, mawh nading pen zong toto, zong toto in ah pasal mawh hoih lo ci ni. Hih nute ni-ah nute bek kipahtawi thei lo, nute bek kithapia thei lo a, pasal zong kipahtawi lo a phamawh hi a, Pasian zong kipahtawi lo a phamawh hi. Tua ahih manin ah nute tungtangah ngen ding tampi tak, ngen nop tampi tak zong nei. Ka theih le ka phutkhak, ka sin hi kiukkeuh lo in ah tua thu tampi tak phukha, theikha ahih manin ah ka ngen ding pen tampi tak thei. Nu cihte khat bek a tawpna in ah ka pat, ka pute ci ni, ka pute unau pasal li hi in ah a neu pen ka pu neu ci ni, a sih ding lai ci ni, kum 80 le kum 7 a si hi. Kei bel khuak thei tang e ci ni, gol pian ta hi. Ci na kei in ah lungna tungah ka mangngilh theih loin bang hiam ci, si ding laitak ta e, si ding hi ta. Ahi hangin tua ka pu in bang kammal lo hiam, bang kammal pau hiam ci, nu aw, nu, na lua ei nu, nu aw ci ngaungau kei. Tua pen mangngilh theih loin nute pen pute khat in zong nu aw, nu aw, na lua ei nu ci kei. In ah a kiangah a nu om leh ka ta aw, ka tapa aw, bang kisam na hiam, bang duh na hiam, bang hiam na ut, ci kha ngel a um ka ve, kingaihsut pong a. Ahi hangin ah tua ka pu neu i sih lai-a ka mangngilh thei lo. Nu a itna pute khat nangawn in Nu aw, nu aw, na lua ei nu aw. Nu cih kammal pen nuam zungzung in ah, thupi zungzung in ah, zong vang nei sa mahmah hi. Tua ahih manin ah nu nei laite hampha hong sa mahmah hi. Ahi hangin ah nu nei nawn lo zong om ding hang a, nu i neih nawn lo hangin ah i pa dampi lai nak leh Pasian in i nu thupha piak, i nu thupha piak mah bangin i pa zong thupha pia thei veve ahih manin ah Pasian in i pa tung panin thupha piasak hong buak veve lai ding hi cih pen kei lametna hi. Tua ahih manin ah nute tawh kisai a tom in ah tua teng ngen hi ning. Thakin ah nute i theih dingin ah ka ut le ka den bang hiam cih a nga i tawina uh lekin a nawi a teek ciangin tua a nu i natna, a nu i kisap teng beisak in ah a nu in tua zah in mangngilh thei lo hi. Ahi hangin mangngilh kha mah inteh, ken note kong mangngilh kei hi, ci kammal tawh tuni in nute le hong pai nual khempeuh a thakin hong pulak hi. Lungdam e le hong lam maite ciam te. Van le lei a piangsak kote tuni dong piang ken zong tung. Nidangin a tapa bia hang Jacob te Pasian, na tapa Jesu Khazih tawh nong lei manin kote tung nangma tate hi. Na min siangtho Pasian tawntung ta hen. Tua tuni-in hih bangin ah ka ngam kei lo hi Malaysia. Amah Zomi na tate hih bangin nong omsak phuh pata. Hih mun hih ngam ka muh a tun pan pan tuni dong ciang nangmah nong huh nong hehpihna hang tawh in nuntakna khutna khutnate hong ngahsak lai in. Na Sabbath ni siangtho teng tun ciang zong i lam lungdam takin nangmah bia sei pai dingin in thau noite nong khawm a, kum khat kum khat banban nong kalsuan sak manin leitungah nang sia i lo hangin tuni in zong leitung minsang mi padawk te ngeuna bangin ah leitung upa nute ni ci-in a kiciamtehna dungzui in tuni in mun ta ten zong tang nute pahtawina hun khat lungdam sin nong takau awl theihna hun nong ngahsak manin tungah lungdam ko uh hi. Amen. Na bawl cil lai-in pasal na bawl a, pasal sung panin ah a kawppih numei bawlsak in. Na bawl numei dungzui in tuni dong ciang leitung mite numei sung pan piangin nu nei lo suan mah ka om uh hi. Ahi zongin ah tu ciangin ah nu tawh om nawn lo, nu a nei nawn lo zong tampi tak ka om uh a. Nu a nei lai zong tampi tak mah ka om uh hi. Nu nei lai mite hampha mahmah ka sa uh hi. A nei nawn lote zong hampha uh, a dang zong te tu sung pan nong piansak ahih manin ka pianna ka nute uh zong ka om uh a, ka phawk uh cia lua ka hih ka ngai hi. Tua ahih manin Pa Pasian tuni in hih a kibawl nute ni in ah kilaitak lai. Hong ko na tate nu ahite sempo tungah ka thupha nong tunsak ding ka ngen uh hi. Nu a kinsa mite ta leh, nu a hi nai lo mite ta leh, nu kin a pia, ta hing nai lo mite tungah zong a kibang tang takin thupha nong piak. Nu in a pi in ah a pasalte zong om khawm lo zong mah hi manin a pasalte tawh kituak ahih manin thupha nong piak. Nu in a pi in ta nei nai lo te zong Topa Pasian in thupha piaksak in, tu deih ta deih a neih theihna hong in, nu in a pi a ta a tawi nai lo mite zong ta thupha nong piaksak in zong piaksak. Nu a kinsa mite in zong nu tiang bek ka tawp loin pi dinmun a tun theihna hong in, tun ciang a leitungah sihna tam ahih manin ah nu ahih lai-in sihna mate liam loin pi dinmun a tun theih dong ciang piak a huai kut in, ngawl bangin khui tungin a nuntakna peuh ah i dam damna ngahsak in kong thumsak hi. A innkuanpihte, a ta a tute uh a kem zo tek, a zo tek, nangmah lamah khansuah zo tek, nu dinmun ah hi in, innsang sungah nuamsak, a lungdamsak, lungdamsak nute i theih tekna hong in, hih munah tuni a hong kun nu ahi sempote tungah na thupha tungsak ta in. Omkhawm, nu tawh omkhawmte zong, omkhawm lote zong, ngam le lei lama om nute zong, ngam sang lama tungkinsa nu neite zong, amah omna tektek ah tuni in a nute phung sung pan keupi in, itna thute awte kiza in, itna kinai in, hoi sa te taksak theihna zong laitak na tate tungah thupha piak ta in. Mailamah hun nong song teng teng, Malaysia ah om lai uh zong, Ka tunna na uh hih bangin nute ni uh semin nute a nei sempote na nute itna pahtawinate ka bawl sih tawntung sihna uh zong leitung hun pha nute zong kan lai ta hi. Tuni a ka bawl hun sungah nong makaihna tawh ka bawlsa sempo lungdam taka nong zopsak a nong zawhsak manin lungdam nong ka bung ham lak ding nuam takin makaih lai a. Tuni a lai ang ku nute sempo in leitung khansauna thuphate ngah a kidam kuai kidam mudam kiptakin ah tekput huai kut bangin leitung nuntaknate hun dang a nangmah lungin a omsak innsang sungah nuamsak tate pute a pantah lo nuaite a piansihna hangin amau tankin thupha nong piaksak nong dihsakna pen tawh a hun khat to Jesu Khristi a min siangtho khat suangin lametna zahtakna muanna pen ama zah tunin nute thupha nong piaksak nong thupha pen nong makaih. Amen.